Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа. Абзиара шәымаз. Амилаҭ хәмаррақәа рчемпионат аимҵакьачара иацҵо иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысит аиндаҭларақәа рыхәҭак. Аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны анапхгара ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысуаз амилаҭ хәмаррақәа рзы аимҵакьачара актәи ачемпионат аҩбатәи араунд аҭаараан инаҵшьны иазгәеиҭеит амилаҭтә спорт хкқәа реиҭаҿиара амилаҭтә хаҿра аиқәырхаразы иамоу аҵакы. Иара убасгьы дазааҭгылеит аҿар ари аспорт хкы гәацԥыҳәарыла рхы ахьаладырхәуа ҷыдала агәырӷьареи агәадуреи шацу атәы. Сайка, принимай! Сайка, принимай! Атурнир хацыркын жьҭаарамза 29 рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Аҟәатәи ашкол аномер 1, аномер 5, Ҷлоу, Кәтол, Афон Ҿыцтәи акоманда Аԥсар рҟынтәи аспортсменцәа еиндаҭлон ахраҿа агаразы. Аицлабрақәа хә-раундк рыла ишьақәгылоуп. Уи Аԥсны иахьаҵанакуа ақыҭақәа жәпакы рҟны имҩаԥысраны иҟоуп. Иахьа ара Ҷлоу имҩаԥысуеит аԥсуа жәытә хәмарра иақәа ируаку ахәмаррақәа руакы, аимҵакьача ҳәа изышьҭоу. Ҳара иахьа нас ижәдыруазар сҭахуп, аԥсуа-абаза конгресс абзоурала ҳаҿуп аиҿкаара аҿар рхеидкыла. Ҳхыбрагьы нас хәыҷык хар ҳамаӡамкәа ҳааихьеит. Иахьа нас убри ҳаиҩызара иабзоурахеит, ҳаилацәажәара иҟаҳҵаз иабзоураны иахьа еиҿкаауп аԥсуа жәытә хәмарра ачемпионат афедерациа, аԥсуа жәытә хәмарра афедерациа. Убри афедерациа изеиҿаҳкааз убри азоуп, абарҭ рҩызцәа аҿарацәа еидкыланы ахәмарра, аԥсуаа ҳҵас аазырԥшуа ажәытә хәмарра амҩаԥгара. Актәи аиԥылара хацыркын Кәтолтәи акоманда Бзанеи Афонтәи акоманда Аԥсареи реиԥыларала. Араҟа 6:1 ҳәа аиааира ргеит Афонтәи аспортсменцәа. Аԥсны захьӡу акомандеи Ҷлоутәи аспортсменцәеи реиԥылараҿы 12:3 ҳәа аԥшәмацәа аиааит. Аимҵакьача ари жәытәнатә аахыс ҳабацәеи ҳабдуцәеи зыхәмаруаз хәмарран, уажәы абас иргәаларшәаны, абас ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа даараӡа сеигәырӷьоит сара. Даараӡа аҿаргьы даараӡа иргәаԥханы рхы аладырхәуеит, избанзар, иуҳәар ауеит, ари ахәмарра даараӡа имчуп, абаҩԥҵәалалар ауеит, егьир ауеит, аха ахәыҷқәа даараӡа агәыбылра кны рхы аладырхәуеит, акгьы иацәымшәаӡакәаны. Аицлабрақәа иара убасгьы имҩаԥысуан аиҵбыратә гәыԥқәа рыбжьарагьы. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школи Ҷлоуааи реиқәшәараҟны асасцәа аиааира ргеит 46:3 ҳәа. Аимҵакьача ахәмаррагьы аҟәамаҵамақәа иара атәқәа амоуп. Ҳахьыхәмаруа бжьҩык адәҳәыԥш аҿы иҩуеит, аӡәы алаба икуп, уи ампыл, урысшәала шырҳәо еиԥш, ампыл разводит. И ҳара ҳшыхәмаруа ара аӷацәа ыҟаӡам, зегьы ҳаиҩызцәоуп, зегьы даара бзиа ҳаибабоит, ҳаибадыруеит. Ҳара ҳкоманда Аҟәатәи абжьаратә школ номер 5 ҳалахәижьҭеи ушьҭа хышықәса ҵуеит, аха ари ашықәсаан ҳара еиҳа иаартны, еиҳа иазырҭбааны ҳазхәыцит, ҳаԥхьеит иара акәамаҵамақәа, даара ҳара ҳаигәырӷьоит абри аимҵакьача. Иааиуа амҽышазы Дәрыԥшь ақыҭаны имҩаԥысраны иҟоуп аимҵакьача ахԥатәи араунд. Амилаҭ хәмаррақәа рзы ачемпионат хыркәшахоит ԥхынҷкәынмзазы. Усҟан еилкаахоит ахраҿа хада згаз акоманда. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгара аамҭала анапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба дықәгылеит 13-тәи жәларбжьаратәи аспорт форум аҟны ҩ-сессиак рҿы. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа милаҭтә еицлабрақәа Аԥсны амилаҭ доуҳа иашьагәыҭны ишыҟоу. Ҭарашь Ҳагба иқәгыларақәа руак аҟны аилатәара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит Аԥснытәи еизго акоманда аспортсменцәа еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рыла ишалахәыз Казань ақалақь имҩаԥысуаз адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа. Иара иажәа хыркәшо иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟагьы аԥсуа спортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәхарц азы аҭагылазаашьақәа роуп ҳәа агәра ганы ҳшыҟоу. Мы выступали на двух очень важных для нас площадок. На первой площадке мы обсуждали о важности популяризации национальных видов спорта. Мы прекрасно видим и понимаем, какое большое внимание оказывает этому направлению Российская Федерация. И мы предпринимаем также первые шаги. У нас многовековая большая спортивная история. Совсем недавно мы создали федерацию по национальным видам спорта. Уже в этом году мы проводим чемпионат Абхазии по аимҵакьачара. Это один из видов. У нас их более 40. И наша сегодняшняя задача сделать всё, чтобы максимально популяризировать все виды нашего спорта. Теперь, что касается второй площадки, мы говорили об ограничениях, что спорт должен быть без границ. Абхазский спорт, как никто другой, понимает, что такое ограничение. Мы около 32 лет не имеем возможности представлять свою страну на международной арене по олимпийским видам спорта. Всеобщими усилиями, я уверен, что мы идём в правильном направлении. Непосредственно мультиспортивный ресторан БРИКС дали новый импульс развитию нашего абхазского спорта. На этом останавливаться нельзя. И сегодняшняя площадка даёт нам возможность заявить о себе ещё больше. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Бзыԥҭа имҩаԥысит аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат. Уи иалҵшәаны абаа рхынтәуп Аԥсны иачемпионхоижьҭеи Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсаратә парк акоманда. Аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ҳтәылаҟны еиԥҟьарада есышықәса имҩаԥыргоит аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны ачемпионат. Сынтәа уи рҽаладырхәит ԥшь-командак. Дара зегьы еиндаҭлоит еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра инаҷыданы, аҵәыршәра, аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра уҳәа рыхкқәа рыҟны. Аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш аԥҵарамза 1 инаркны 2-нӡа Бзыԥҭа. Аҽыбӷаҟазаратә спорт ҳаҭыр ззақәу иазгәарҭоит ари аспорт хкы жәытәнатә аахыс аԥсуаа ишыртәу, рҵаси рқьабзи ишраԥхьагылоу. Иахьатәи аҿаргьы уи атрадициақәа шеихарҳауа. Ныҳәс Аԥсны иааҟоу зегь реиҳа абри аҽырҩра аԥсуаа ианакәызаалакгьы пату ақәырҵон, пату ақәҳҵон. Сшәыҳәоит, ажәлар, иҟалозар, абри азҿлымҳаражәтә, иара абри акзаҵәык ауп аԥсуара иазынханы иҟоу. Аҩбатәи амш азы еиуеиԥшым адистанциақәа рыла еиҿкаан иаартыз аҽырҩрақәа. 2000 метра аиԥхныҩлараҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Риҵатәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Мирбек Мамуров. Иара ирыҩуан Милор Шәлымба иҽы Огнемет. 2000 ехали. Ну, преодолел жеребец очень хорошо. По приглашению приехал. Нет, уже много раз был. И скачу здесь, скачки на высшем уровне. Благодаря людям, организаторам, большое спасибо. Они поддерживают конный спорт. Очень благодарен. 2000 метра иаартыз аҽырҩраҟны идәықәҵаз аҽыҩқәа рыбжьара актәи аҭыԥ аанакылеит Адам Шегәышев дзықәтәаз аҽы Динаминал Барс аҽаԥшәма Инал Лакоба. Аҩбатәи агеит Далим Биджиев ирыҩуаз аҽы Карч, уи аԥшәма Енвер Лакербаиа. Ахԥатәи аҭыԥ аҟны игылан иааит Иури Ҳагәышь иҽы, аҽыҩ-ҷкәын Иури Кулинич. Наши братья абхазские коневладельцы более лошадей, более престижных, хороших покупают, вкладываются. И за счёт этого конная индустрия в республике выходит на новые уровни. 2400 метра аиԥхныҩлараҿы Риҵатәи акоманда ахьӡала иқәгылоз Далим Биджиев дзықәтәаз аҽы Инструктор иаԥызгоз ҟамлеит аҽаԥшәма Адамыр Багаҭелиа. Ари аҽырҩра иазкын аҽыбӷаҟазаразы асовет еидгыла аспорт азҟаза Харлам Симониа. Инкрустатор. И на третьем Виномайт Барс. Первый номер в отрыве ведёт скачку Инструктор. И второй выходит. Аҽқәа Урыстәылантәи ирацәаны иҭаҳгалеит, нас, аԥсуаа ртәқәа, егьысгьы, нас, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ртәқәа, убарҭ, урҭ Урыстәылантәи иаақәеит аҽырҩрақәа, абри Аԥсны иҳарԥшӡап ҳәа. Нас сынтәа иаҳа-иаҳа еиӷьхеит аграница аганахьала уҳәозар, хәыҷык, нас, ҳманшәаланы ҳааит, Урыстәылантәи иаақәаз роуп иаҳа, Аԥсуаа, са излаздыруа ала, ҩыџьа хҩык алахәуп. Иақәтәоу изыҳәан иуҳәозар, абри ажокеицәа рзыҳәан ибҳәозар, хәыҷык ҳаиӷьзар ҳҭахын. Зегь раасҭа иауз адистанциаҿы 3200 метра аҽырҩра еиҿкаан аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Алексеи Лакрба изкны. Иаартыз аҽырҩра иалахәын ԥшь-ҽыццышәк, ари аиԥхныҩлараҿгьы аиааира агеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнак Расим Киаков дзықәтәаз аҽы Макени, аҽаԥшәма Адамар Багаҭелиа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Надар Цәышба иҽы Драгон Кид, ахԥатәи Енвер Лакербаа иҽы Ганкаур, аҽыҩ ҷкәын Мирбек Мамуров. Сыҽгьы ыҟоуп, сыҷкәынгьы диигрокуп, дыхәмаруа Ҷанба Динар ихьӡуп. Иарбан командоу иааирԥшуа? Лыхны. Хар рымаӡам, ихәыҷқәоуп, ҩышықәса, хышықәса роуп иҽырҩижьҭеи иҵоу, аха иахьа рықәгәыӷратә ҳаԥхьа ҳазгәыӷша аҵеироуп. Амш ҳаут, ауаа ҳамоуп, машәыр ҟамлаӡакәа ҳгәырӷьаҵәа ҳауп, ҳазегьы еиқәшәоуп. Сынтәаҵәҟьа ԥшь-командак еиқәшәоу акомандақәа роуп. Ас Аԥсны иҟамлаӡац. Ԥсуаҵас аҽырхәмарраҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсарратә парк акоманда ахаҭарнак Мираб Аргәын, аҩбатәи Гагрантә Асҭан Бибиа, ахԥатәи игеит Риҵатәи аҽыбӷаҟаза Витали Агрба. Ҽыла ампыл асраҟны аԥыжәара ааныркылеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнакцәа, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа. Аԥсуаа жәлар рҽаанбзиала инеиааит, ҳара ҳзыҳәан, аԥсуаа жәлар рзыҳәан ари ныҳәа дууп, иахьа имҩаԥысуа ачемпионат Абхазиа аҽыбӷаҟазара аганахьала. Аԥсны санаауа, ԥсшьара санаауа, абас нас аҽырҩрақәа аныҟоу санақәшәо, гәык-ԥсыкала бзиа ибаны саауеит арахь ахәаԥшра. Акомандақәа даара ибзианы иқәгылт, аҷкәынцәа рхы ибзианы иаадырԥшуеит. Ирзеиӷьасшьоит раԥхьа нас ақәҿиара дуқәа, аманшәалара. Аспорт аҿы иҟамлароуп атравма, раԥхьа агәабзиара ду рымазаат, аиааира дуқәа. Аҵәеигәыдҵара аиндаҭлараҿы аиааира агеит Риҵа акоманда, уи иашьҭанеиуеит Гагра, анаҩс Гәдоуҭа. Аҳәаҟьаразы аицлабраҿы аԥыжәара ааникылеит Риҵатәи акоманда ахаҭарнак Саид Смыр, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Гәдоуҭатәи аҽҟаза Сарид Арсиа, ахԥатәи Алиас Царгәыш, Гагра. Ачемпионат азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит 290 очко аманы Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсаратә парк акоманда. Аҩбатәи Гәдоуҭа иргеит, ахԥатәи Гагра. Ачемпионат еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациеи. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥган каратэ Шотокан Казыха азы жәларбжьаратәи аизгарақәеи аттестациақәеи. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан афедерациа азал хада хыбраҟны. Иҳәатәуп, 60-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа рхы шаладырхәыз имҩаԥгаз атехникатә семинарқәеи аҟазаратә классқәеи. Еиуеиԥшым аҩаӡаратә маҟақәа змаз аспортсменцәа рԥышәа арҳаракразы азыҟаҵарақәа ирхижьит каратэ Шотокан азы абыжьбатәи адан змоу жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа ркомитет анапхгаҩы Дмитри Кобзев. Иазгәаҭатәуп аспортсменцәа зегьы лыҵшәа бзиала агәаҭарақәа ишырхысыз. Еиҿкааз агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа ҳаспортсменцәа рзы ицхыраагӡа духоит ирзыԥшу Урыстәыла ахраҿ агаразы аицлабрақәа аҽрылархәразы. Иазгәаҭатәуп арҭ аицлабрақәа шымҩаԥысуа Тула ақалақь ашықәс анҵәамҭазы. Ааигәа Борис Багаҭелиа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны. Аиндаҭлара мҩаԥысит Узбекистан ақалақьқәа руак аҟны. Шықәсқәак раԥхьа аспортсмен нага хынтә раан асамбо азы адунеи дачемпионхан, ипрофессионалтә мҩа хыркәшоуп ҳәа азиԥхьаӡеит. Аспорт аҟны акәаԥ иргылеит, аха иара ихы иадиҵеит даҽакгьы. Уи закәу, усҟан иара изкны иҭыхыз анҵамҭаҿы шәагәылаҳарԥшуеит. Зыԥсҭазаара еиҳарак аспорт ду иадызҳәалаз аҟаза Борис Багаҭелиа уажәшьҭа уи ааныжьра иаамҭоуп ҳәа иазиӡбеит. Иара ажәа ҳаиҭеит иԥа Алиас, иара иус иацимҵар хара имгакәа дшыгьежьуа. Аспортсмен иҟазара машәыршақә ишизынмыжьуаз ҩашьара амамызт, уи илахьынҵан, даҽакала иузҳәом. Аспорт ду ааныжьра игәаӷьуацәоуп, аха аҟаза ихықәкы игәҭакы инаигӡеит. Асамбо азы хынтәны адунеи дачемпионхахьеит, 2010 шықәса рзы адунеи ачемпионат аҟны дықәгылеит Африка Касабланка, иагьааникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Урыстәыла адзиудои асамбои ԥшьынтә дырчемпионхахьеит. Жәларбжьаратәи аицлабрақәа жәпакы дыриааихьеит. Адунеи деицырдыруагьы дҟазҵаз уи ауп. Ҳмилаҭи ҳтәылеи рӡыргареи рҿы иахьа дҿырԥшыга дууп иара. Хыркәшара атәы аиааира аҳәара даара ицәгьоуп, аха еиҳарак изысыӡбаз уи ауп, акы ибзианы иԥшӡаны сара исыдқәаз раан сиааит. Ҩба аҷкәын изацҵозар, изацымҵозар, ус иасҳәеит, сеилзаҟамҵозар, сҳәеит, саангылаӡом, са еиҭасҳәеит. Ус угәы иаанагама, сшәаныгьы саангылеит ҳәа, да? Даҽа 10 шықәсагьы абри жәахьа сшиааиз еиԥш, даҽа 10 шықәсагьы я говорю, исылшоит ақәԥара. Иузацҵозар, абри насыгӡоит ҳәа уҳәозар, смоҭацәа гылаанӡа инасыгӡоит ҳәа уҳәозар, саангылоит сҳәеит. Мамзар, мап уҳәозар, сҳәеит, аангылашьа сымаӡам. Следующий годгьы Узбекистан иҟалоит, акы сааннакыларан саҟаӡам, еиҭа убри Узбекистангьы сцан сықәԥоит ҳәа. Ишәеиҳәа аҭак. Ну, иацҵоит, абааԥсы, уара уаҟәыҵ, умқәԥан ҳәа, саргьы дсеиҷаҳауеит, ма иареи сареи, сыҷкәыни сареи, аковер аан ҳнеин ҳаиқәԥароуп, иааиуа дгәаҳҭароуп. Отаԥ ақыҭа Ҳашьанҵара ҳабла ҳәа изышьҭоу ашьха амҵан, Колодиа Багаҭелиа иҭаацәа ду аҟны диит аҟыбаҩ ҷыда анцәа излеиҵаз Борис Багаҭелиа. 11-ҩык ахшара аԥсуа ҵасла ламысла ирааӡеит реиҳабацәа. Ашкол данҭаз инаркны абаҩрҵәыра арҵаҩы Џьоџьа Адлеиба Борис ԥсабарала аҟазара злоу иакәны даликаахьан. Бӷарҵахьы ҳәа изышьҭоу аԥсуаа ирымаз ақәԥара хкы аҟны ақәҿиарақәа ааирԥшуан. Ашкол даналга, Аҟәаҟа даауеит, зхы иақәиҭу ақәԥара хкы азы аҽазыҟаҵара далагоит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Митиа Багаҭелиа иҿы. Атренировка ҳа ҳахьынхоз 5-6 километр уаа ракәын. Аҭаацәа рацәан, 11-ҩык ҳаҟан, нас ус есымша аимал уоуазма, сшьапыхны санаауаз, нас ашкол аан санааиг, аӡы саарны, сшьапқәа ааӡәӡәаны, сеимаа хәыҷқәа ласышьаҵаны, ашкол ахь егьараан сцахьан, даже ибеивала, аҭыԥқәа рааны сышьҭангьы, сылсны санцозгьы аан. Аб рыцҳа, уаҩ бзиан, адауеиԥш, ҳара ҳаигәылацәан, аха аиашьцәа реиԥш ҳаҟан. Дара ахьынхоз специально умнеикәаны абыржәы амҩа иҟаҵаз бара амҩа. Абри ҳара ҳахьынхо ауаҩы наган иҟаҵоуп, арҭ абжьытә иахьынхоз. Абри асфальт иааџьганы, ҳа ҳахь ииаган иара саӡыхь абарҭ ахьынхо рӡыҟ игоуп ҳара. Тҟәарчал, Очамчыра уаго. Абар дахьтәоу иашьцәа ицуп, иашьцәа ицуп, атрактор ааганы идаҿуп ҳәа соума сара. Вообще амҩа ҳамоу иааџьганы 15 километрак деиҵаӡом. Абри бнаган бықәԥшыр иара дахьынхоз иабду урду, сабду джуп, санду джуп адәықәу ҳәа абас иҟаиҵеит. Асовет Еидгыла анеилаҳа Барнаул ақалақь аҿы арра маҵзура иахысуаз Борис Багаҭелиа Урыстәыла аларҵәара змаз асамбо ахкахьы диасуеит. Уи анаҩсгьы адзиудои асамбои ирызҟазаз аԥсуа спортсмен ааԥхьара ирҭоит Прибалтика. 1980 шықәсазы Минск имҩаԥысуаз жәлар рыспартакиада ихы алаирхәарц азы. Сааит, схваткак, аха ҩба саҵахеит, травма сыман, снапы аҭыԥ ахь иҟаӡамызт, асвиазкақәа хысыжәжәеит. Ас еиҭа саныгьежь, Қырҭтәылала еиҭа салагеит, Қарҭ ауаа соревнованиақәа цон, чемпионат Грузиа саиааит, уа сбор аҟан саҟан, Қарҭ саҟан аҵыхәтәан. Нас избон, уршьӡомызт, дара политика ус иҟан, нас схы дмырбаӡакәа сыбналан арахь сааит. Тренерс салаган, ара ҩыџьара иаасыртит, Аҭар Абхазски ҳәа иоуп, нас Ҷлоу. Ас ари дгылоит шьҭа шәақь икуа, иуа дҟамлеит, дыӷлам иоуп. Ашьра ҳәа иҟоуп, абни ашьха ҳазҿаԥшуа мбоцәҳәара, аладахьы верстк аҟара ашьра ҳәа иҟоуп, абра ҳцеит. Амшқәа ҭыҵуеит. Март 10 иаркны амҩа иқәлон. Ахәыҷқәа змоу, амшҳәара ахәыҷқәа рымами, урҭ поздно иҭыҵуеит. Абри ацәҳәыра иббо, абни амш анҭыҵлак, ара алада ақыҭа рахь иаауам, аҩада имцо, 700 метр, 800 метр абжьаӡра ҟаларын. Иара иахьҭыҵуаз аҵаҟаҵәҟьа дгылоуп, сыԥшәы дызбо, са сцаны ацәҳәыраҟа дгылоуп, аурыс шәақь скуп. Арахь иаҳгылоуп, алақәа ҩба, ҩба-хԥа ҳаман. Санԥшы, алақәа ирыман ицоит абри нырцә, иаӡӷаҟан аха ицо закәи, адау. Иаагьежьны изланеиз ала, абри дахьгылоу имцо бара иахьҭыҵыз. Ҵлак шьҭоуп, аха ас абра ишьҭоуп ҳахьыҟоу. Уара узҿуи, уахыс, ухыс? Даахьаԥшын, уаҳа акгьы сеимҳәеит. Иааиуа, иааиуа, ԥҟаҩ ҳәа ахысыбжьгьы сымшкәымпыл. Ибылгьо иааины дахьгылоу. Зегьы ҳәҳәоит, уафт ҳәа. Иара ухьаас ҟаҵа дгылан. Ҳамш шьны зныкала, агәаԥ ҳәа икаҳажьит. Анаҩс аполитикатә ҭагәҭасрақәа ирыхҟьаны, 25 шықәса зхыҵуаз, зҭәымҭа иҭагылаз Борис Багателиа аспорт ду нижьыр акәхоит. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла, Борис Багателиа аганахь дымгылеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Горец абаталион даланы иашьцәа дрыцеибашьуан. Отапа аӡәырҩы рыгәҭаны, иара ахԥҩы аҩхаа иахаԥыруаз аверталиот иҭатәаз дреиуоуп. 28-ҩык ауааԥсыра ҭаблит уи аверталиот, зыԥсы еиқәхаз 17-ҩык заҵәык ракәхеит. Аԥсра иахыԥеит усҟан Борис Багателиа иашьеи иареи. Ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, иҭыҵызгьы уаҳа наступлениахь ҳазымцаӡеит, цәгьала ахәцәа инхаз цәгьала аӡы ирганы, ҟәаҟәаск ҳҭарҵеит, иԥыржәеит, ана ҳазҭаз саргьы ӷәӷәаны сыблит, сгәалашәаӡом, даже сыԥсы ҭоуп ҳәа салҵуан, абри аугар. Анцәа сыԥсы нхеит, нас ашьаиҵбы аԥхьаҟа дцахьан. Акраамҭа аспорт иацәхьаҵны иҟаз аԥсуа спортсмен аҽазыҟаҵарҭатә зал ахь дназгаз аԥхын ԥсшьара ҳәа иааз Борис Багателиа ицеиндаҭлоз аспортсмен ду Александр Пушница иоуп. Аха иҟалеит арыцҳара, аҟазацәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат ахь ацара хәымш шыбжьаз лыԥсҭазаара далҵуеит Борис иан. Ас ашьха ҳцеит, Тимур Џьопуа ҳәа дыҟоуп, сашьа Копал егьи. Ари сышныҟәоз аниба, Тимур еиҭасаҳәара далагеит абни апушницаҩы. Уара аҽқәа зцаӡом, иҳәеит, ҳашьапыла ҳацаӡом, уара уҩны ашьха ухаланы уцоит, иҳәеит. Убри сцоит анысҳәа, сан дыцҳа адунеи лыԥсахит, ма уажә салагар дасырзыԥсуеит, уаҟәыҵ, дааисҭахым, егьымсеит, аха иашала абри санылбаа, симан дцеит аспортзал ахь. Иара аковиор уашьцылароуп, ари арсҟаамҭа аковиор анаамлакгьы сыӷәӷәоуп аздырӡом, сыҩуеит аздырӡом, ашьха сцоит аздырӡом, уи иара. Нас хәыҷы-хәыҷла салагеит ачемпионат ахь, ачемпионатк аан сцеит, 13-й год азы салагеит. Аҩбатәи акәу, ахԥатәи ҭыԥ сызгеит убра. Ҩаԥхьа ауарҳал ахь ацәырҵразы иаԥхьа ишьҭаз ауадаҩрақәа маҷмызт, аха зегьы ирхадараны уи иааироуп ухы. Абраҟагьы аҩызцәа бзиақәа ивараҿы игылеит Борис Багателиа. 25 шықәса рышьҭахь аԥхьатәи еицлабрахеит Урыстәыла ачемпионат. Уи қәҿиарала даиааиуеит 50 шықәса ирҭагылаз аспортсмен. 13-тәи ачемпионат аҟны Питер еиҭаҳаиқәшәеит иара убри, абри иҷкәын Ахра Маршьани ҳәа дыҟоуп, иашьара ҳазыбжьоуп, абригьы дсыцуп, сыцын дцеит аподдержка. Уи иара сара иҳаиқәшәоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, уагьы ҳаиқәымшәаӡацызт, Питергьы сықәгылахьан, аха аригьы дсыцуп, ас ани даныҩнала, дубар иара уицәшәон, дихәаԥшуеит, аха исумка макьана, исумка ауп иаауа, иҳәеит, иара дыҩналеит, исумка ааган ари ицеит. Исумка заҟароу, иҳәеит, ари дзусҭада, уара укатегориа аҟны дықәԥома, шәақәԥома, дсазҵааит. Уажә ари иасҳәар, ари нервничать ҟаҵара далагоит, ари нервничать дала, саргьы нервничать сирҟаҵоит сҳәан, иасымҳәаӡеит. Мамоу, сҳәеит, уи са сҟында дықәԥаӡом ҳәа сҳәеит. Аҩбатәи, ахԥатәи асхватка ааны саргьы сцәырҵуеит, сыӡбахә рҳәеит, аригьы даацәырҵит, ари Ахраны еилагеит, ари анызба, иҳәеит, уара уанӡа уқәԥоит, ари сиақәԥаӡом ҳәа иҳәеит, арахь дцәырҵт, аха ишиасымҳәаз аара идырит. Ма Ахра имышьҭа сыхәеит, ма даҽак сыхәеит, даҵасырхеит абри иара. Амшьҭа анышәҳәа, шәышԥазыҟоу, ихашәҵома шәара? Амшьҭа ахоуҵароуп, амшьҭа шԥахоумҵо, амшьҭа ихасҵоит, ашьха уцома, шәарыцара уцома, уаҩы, амшьҭа ыҟоуп, амшьҭа акагьы шԥаҟам, 12:0 ҳәа даҵасырхоит иара. Иара убыс ҟаиҵеит, данкаҳа апартер аан дыскит, уи знык Дабатәиз иара аспортсмен? Иара уа датәуп, иара уа Питертәуп. Саниха, дсыршәуеит ҳәа саниха, сидҟьаз санамнахь џьара скаҳаит схала. Нас вторично еиҭа ҳанеибак, цәгьа агәраҟала дласышьҭит, нас партер ҳәа иҟоуп, апартер аан дыскит. Абарҭ инацәкьарақәа сылақәа иҭарԥаны икит абас. Акгьы сымбо. Ари аник, шьҭа сылақәа Уи аԥҟара еилеимгаӡеи? Еилагоуп, аи, аԥҟара асудиа ибеит, аԥҟара шеилеигаз, асудиа ааникылеит. Уи удушающий ҟауҵар ауеит адзиудо аан, ихәда ҵукаар ҟалоит, аха я должен, аха алагьы уакьысра ҟалаӡом. Нас еиҭа ҿыц дудыркуеит, иара убри дахьукыз аположение аҟны, асудиа ааникылт ҿыц. Еиҭа дышьҭаҵан, еиҭа дысдыркит, аположение шаҟаз ала. Напы ара сыла ианҭеиҵоуп, даноусышьҭ ҳәа доусышьҭуазма, уаҵәҟьа анышә дасҭеит, уа дзымҵысуа дҟасҵеит, чисто 12:0 ҳәа уа даҵысхит. Аспорт аҟны Борис Багателиа дауаԥшьк даҩызаны дцәырҵуеит, аха ауарҳал аҿы аамысҭашәара, аԥсуара, апату еиқәҵара ааирԥшуеит ҳәа азгәеиҭоит Арзуман Маршьан. Ҳаиҿцәажәараҿы Маршьан иаҳзеиҭеиҳәеит иара ианиаамҭаз Аԥсни Қырҭтәылеи аҽыбӷаҟазаратә спорт аҟны ихы шԥишәоз, насгьы ашәарыцара пату шизақәу. Ирҳәон, бара, ателек дыҟан Тамшь. Убри дҽыбӷаҟазан, дыбзиан рыцҳа цәгьала. Убри саби аиҳабацәас иаҳацырҵеит, ҳҽыҩқәагьы еиқәыршаны ҳнеит. Уара ақырҭцәа ҳадуршьырц угәы иҭоума, сҳәеит сара. Ҳаҷкәынцәа абри аҽы иақәтәоу зегь хҩык, ани акоманда диҳабымзи, уаха ҳацәаӡомызт, ашәа ҳҳәо, ҳаччо, ҳахәмаруа, ҳаҽқәа ҭакны ҳрыкәшон, ақырҭуа иакәым, иаб даара дааҳашьҭуаз. Ари аԥсуа маҭәала ҳалаҳәоуп ҳара абри аҽы иақәтәоу. Аҵәыршра, ампыл асра иааираагеит. Адырҩаҽны аҽыҩқәа ҳаман ҳаакылст. Сҽанаазга, уара, аччара иалагеит, дара рыҽқәа заҟара удыруама, аурыс рыҽқәа рыҽҟьарҟьарақәа абри аҟара ихыхны. Первый рзымгеит, аха арҭ второй ргеит, третий ргеит. Нас ас аақәк, иурыҩуеи ҳарбеи уара рҳәа. Нас ани аҳәнаԥ ахьӡ, даргьы ахьҭоит, рзыччо дара, абри аҽыргәаԥхаӡом. Ҟаҩ ҳәа анҳанбга. Асамолиотқәа реиԥш иаасыхҟьеит, сара срышьҭоуп. Салакьысӡом. Акәырқә хәба иалгеит. Нас ааба, жәба рҿы ҳанықәла, ҳәнаԥ аакылсны раԥхьа иаагылеит. 12 километрак дара аспорт аҟны ҳара ҳмыҵҟьеит, сара сакәшан арахь рышьҭахьҟа саахьеит. Первый место сымгеи бара абри аҽхәыҷала. Борис Багателиа асамбо азы адунеи ачемпионатқәа рыҟны бжьынтәы дықәгылахьеит, урҭ рахьтә хынтә аиааира игахьеит. Аԥхьа 2014 шықәсазы, анаҩс 2017 шықәсазы. Аҵыхәтәантәи ачемпионат ҳазҭо ашықәс цәыббрамзазы Ҟазахсҭан имҩаԥысит. Уажәы ачемпионат аан саннеи, нас сара сгәы иҭеижьҭеи кыр ҵуан, ихсыркәшап, аха абни сышьҭахьҟа иҟақәаз абанҭ авирусқәа анаҟала 4 шықәса ачемпионат мира саҟамлаӡеит. Нас уи аҟынтәи ҳазеиқәымшәаӡеит, абри шәа саннеи, аҷкәынгьы стәгьы 100 килограмм аан дықәгылан, Урыстәыла ҳаицын, аҩыџьагьы, иаргьы саргьы уа ҳаиааихьан, иаргьы дықәгылан, аригьы дсыцын. Арҭ збеит дара, ахҩыкгьы убра иҟан, нас егьырҭ даҽа ԥшьҩык, вообще бжьҩык. Уи аҩыза ашанс ушьҭан ианбасоуи абарҭ ахҩыкгьы? Сгәи сшьамхи еиҵамхакәа абарҭ рҟны исыду сыриааироуп, уаҳа хәшәы ыҟаӡам ҳәа ус иқәсыргылеит анастрой. Ачеченец саниба, сигәамԥхаӡеит, егьырҭ акагьы рымҳәаӡеит, ани сыздыруа сырдыруан, аха сыздымдырқәозгьы аамзи. Ма настрой ҟанаҵеит, ма сара ибзиан, хорошей форме был, изакәызаалакгьы аӡәызаҵәыкгьы баллгьы исымҭеит, абжагьы даже иагьахәасымырԥшӡеит. Ушьҭа хьаҳәа-ԥаҳәа ҳамамкәа, схәыцра иаразнак уа сшықәгылаз иҟалеит, иааныскылоит ари аус. Аҟаза ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит аҿар рацәа рыбжьара аспорт аҟны иреиҳау аҩаӡара аазырԥшыз иахьа даҽа хырхарҭак ала аус шыруа. Уи иаанаго, дара рыхә ишахәҭоу ишьатәуп, нас ауп алыҵшәагьы аныҟало. Аҳәынҭқар дуцхраароуп, аспонсор дуцхраароуп ҳәа узлацои узлаауеи, ара ацхыраара сызҭаз зегьы рџьабаа дууп. Абри ԥарак малк са исмырҳаӡеит абри аганахьала, изакәызаалакгьы сыҩны шәнеины шәахәаԥшыргьы ижәбон, аспорт аан акгьы узырҳаӡом, изакәызаалакгьы мал ҳәа акымзарак. Ахьӡ-аԥша, уԥсадгьыл, уҳәынҭқаррақәа уззықәԥо ухәыҷқәа, мышкызны уҟамлар, ҭоурыхуп акәымзар, мал, абри сазҵаауагьы ыҟоуп, абри шаҟа урҭеи ҳәа, ари бизнесӡам. Аспорт адагьы Борис Багателиа ашәаҳәара дазҟазоуп, ашәарыцара иԥсҭазаара иахәҭакуп. Дышқәыԥшыз уи инапы алакуп, иахьагьы ага ашьха дныҟәоит. Зыԥсҭазаара хырхарҭа рацәала иҭызҵаауа, бзиа избо ауаҩы, аҭаацәа нага ԥиҵеит. Хҩык иԥацәа, Алиас, Сасрыҟәа, Алмас аспорт агәыбылра диркит ишыхәыҷқәаз. Урыстәыла аспорт азҟазацәа ҳәа ахьӡ ргахьеит, иҭаацәа роуп. Алиас иахьагьы иҽазыҟаиҵоит, аспортсменцәа хәыҷқәагьы еиҵаиааӡоит. Ирызҳауеит Борис Багателиа имаҭацәа, дара аспорт рҽазыҟарҵоит. Сызнысыз амҩа салагаанӡа, иара абри Александр Пушинцев ҳәа иҟоугьы дызбаанӡа, ашьха сшаазԥхыц избеит, ҿыц ақәԥара салагазшәа, спорцовкақәа сышьаҵауа, аспортзал сыҩназшәа збеит. Иара ахаҭагьы лабҿаба избеит. Абри аԥхьаӡа саннеиуп, ҩыџьа ишьцәоуп, дара ҩыџьагь чемпион мирацәоуп, Хапаи ҳәа рыжәлоуп. Адырҩаҽны саныҩнала, ари ианызба, сара ас иҟоуп ҳәа исыздырӡомызт, на самом деле исымбаӡацызт, авиаток сысызшәа сҟалеит иаразнак. Иара Пушинцев ҳәа иҟаз, ами сҩыза жәантә СССР даиааихьан, хәынтә мир даиааихьан. Абри саннеи, иҳәеит, аволнение соут, иҳәеит, сышиааиуа здыруеит, аха убри азы аволнение бааԥс соут ҳәа иҳәахьан. Ари дсеиӷьын иаразнак, ари ибеит иара, видимо, еиликааит са исыхьыз. Нас зал ахь сыҩнеиҵеит. Салагеит аспорцовкақәа сышьаҵара, аха снапы иакӡом, иҵысуеит снапқәа, исышьасҵоит, сшьампыҵра ҩнаҟа икаҳауеит, исышьасҵоит ҳәа шьҭысхуеит, сыԥхыӡгьы аасгәалашәеит. Залк аҟан стәан сбарцовкақәа, сыԥхыӡ исымбахьаз. Срылалеит, аразминка аҟаҵара салагеит. Абни аҩсҭаа иааиз, абра исԥырхагаз аҩсҭаагьы даасхыҵит, атренировка аҟаҵара салагеит. Акы сиааит, ҩба сиааит, хԥа, первое место згеит убра. Аспорт аҟны са сыӷәӷәоуп, са сиааит ҳәа акәӡам ишыҟоу. Убрагьы ацәырҵшьа аҭахуп, убрагьы уҵас умарӷьаԥалны уҟамзароуп. Убра сара даара акыр сычҳауеит абри санцәырҵуа, саннеиуа, санааиуа, нас Абыхәба дасны иреиҳәан, Фиратович, это, Екзеков дизасит. Аԥсуаа абра иқәгылоуп Питер аниҳәа, аԥсуа флаг ааган икнарҳаит. Абри амч ӷәӷәаны иснаҭеит, абри аԥсуа флаг анызба, абри аток сасызшәа сҟалеит иаразнак. Сгәы шьҭнахит. Убыс акнаҟалгьы ауп аиааира узырго. Ушьҭаҟа абра бааԥсы ыҟазар, абра хылагәыла еилазар, аиааира узгаӡом. Ухәыцрақәа абрахь иҟалоит, аиааира узгаӡом. Абра шаҟа ҭынчра, патула, намысла ҳҳәынҭқарра ҟаҳҵо аҟара аиааира ҳгоит. Аибашьраҿы иааирԥшыз ахаҵаразы Борис Багаҭелиа агәымшәаразы амедал ианашьоуп. 2018 шықәсазы ҳтәыла ахырхарҭа рацәала аизҳара иазааԥсо аҟаза ианаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа далыркаахьеит. Ҟабарда-Балҟариа иҭыжьыз еицырдыруа аԥсуааи абазақәеи зну ашәҟәы ихьӡ анылеит Борис Багаҭелиа. Абас аԥсҭазаара гәаартыла, гәыразыла иазыҟоу ауаҩы иԥсҭазаара ахаҭагьы бзиа дабоит. Инапы злаку зегьы ицааиуеит, даҽакала изыҟалом. Уи ԥҟарак иаҩызахоит ԥсуала, ламысла инхо ауаҩы изы. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аефир аҿы иааиуа ахәаша. Иахьазы абзиараз.